ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาค พระองค์ใดว่า เป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาค พระองค์ใด เป็นศาสดา ของเราทั้งหลาย และเราทั้งหลาย ชอบซึ่งธรรม ของพระผู้มีพระภาคพระองค์ใด พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล ได้อุบัติแล้ว ในหมู่มนุษย์ ชาวอารยกา ในมัชฌิมชนบท พระองค์เป็นกษัตริย์ โดยพระชาติ เป็นโคตมะ โดยพระโคตร เป็นศากยบุตร เสด็จออกบรรพชาแล้ว แต่ศากยสกุล เป็นผู้ตรัสรู้พร้อม เฉพาะแล้ว ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก ทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ ทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ไม้ ดอกไม้ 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 เทียน ธูป ถวายดอกไม้ เทียน ธูป ธูปเทียน เวียนเทียน เวียนเทียน Purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū เทียนพร้อมกับสายฝนนะ สายฝน Purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi เทียนชนะในวันวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2568 ขอถวายพรประสิทธิ์ Sampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko ข้อที่สอง paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhāto bhagavatā dhammo รอบที่สี่นะ สุปฏิปันโน รอบที่สาม sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇe